A sme na Lisici a blíži sa miesto posledného pádu. part 2. Part 2, no. Part. Zatáčka. Šlapeme, pekne šlapačka. Do zatáčky ho pridaj. Zatáčka. A ideme pulo do lesa. Krásna rovinka. Plná brzda. Pekne. Zatáčky, pekne korienky, jak šlak. Skok. Mišo ide cez rock garden. Ideme. Parádička. Drevená lavička. Nádhera. Skok. Zatáčka. Krásna druhá. Lopenka, korienky. Úplne v pohode. Mišo ide jak král. Zatáčka, rovina. Ideme. A najťažší úsek v trate pred nami. Pekne. Zjeme dole. Do klopky. A bumo do dropu. Zatáčky krásne a brzdíme. Nádherná klopka na lúke. Paráda.